Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü konumuz Saint-Alain-Maximin'in sözlerinin Avrupa basınındaki yansımaları. Yani gerçekten tahminimden çok daha hızlı bir şekilde Avrupa basını bu haberi satın aldı ve hepsi yayınladılar. Ama öncesinde neler olduğunu ufak bir öncelik vermemiz gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey, iddialar çok vahim, çok kötü iddialar. Sonradan Maximin de biraz kendilerini düzeltti ama ya işin özeti, Maximin biliyorsunuz ki dedi ki ben de tedavi sürecinde dedi doping sayılabilecek bir maddeye döndürdü sonra lafını. Başta doping dedi, sonra onun gibi bir şey dedi. İşte bu konuda Jose Mourinho çok sinirlendi. Ne biçim yer burası falan. Sonra Fenerbahçe bir açıklama yaptı. Açıklamada işte çarpıtılarak tedavi sürecine ilişkin gerçekleri kamuoyuna çarpıtılarak aktarılması kulübümüzün itibarını zedelemeyi hedefleyen bir girişim. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak kamuoyunun yanlış yönlendirilmesini ve kurumsal itibarımıza yönelik çarpıtılmış beyanlara karşı tüm hukuki haklarımızı kullanacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız dediler. Ve bu açıklama sonrasında Saint-Alain-Maximin işte yanlış anlaşıldım. Ne dedi? Yanlış anlaşıldığını, sözlerim çarpıtıldı, düzeltmem gerekiyor dedi. Kulübün etrafındaki kişilerden bahsettim dedi. Hastalanma neredeyse doping sayılan bir tedavi yapılacaktı. Sağlık ekibi hangi amaçla bunu yapacaktı bilmiyorum dedi. Sonrasında da her şey bulanık dışı ama gerçekten kasten mi yaptı? Bu şeyle ilgili dediği sözler. Ailesi de göçmenlik bürosunda falan kalmış. Bunlarla ilgili sıkıntıları da anlatmış. Yani bu bir yıllık sezon 3 yıl gibi geldi diyor Saint-Alain-Maximin Türkiye'de. Fakat Fenerbahçe'nin şampiyon olmamasının sebebini de şeye bağlamış. İşte Fenerbahçe'nin dışındaki etkenlerin çok fazla olması, entrikalarla uğraşıyorsunuz. Bir sürü şeyle uğraşıyorsunuz futbol dışı. Bu da önemli rolde. Tabii bu artık Saint-Alain-Maximin'in bize yansıttıkları, söyledikleri, bunların hepsini kendisine ait sosyal medya hesabından yayınladı. Bir kere şimdi durum bir kere vahim. Yani doping lafı, yani doping nasıl sakıncalı bir madde ise inanın basın içinde doping sözü çok sakıncalı bir kelime. Çünkü bir takımı, bir kulübü, bir dev bir kulübü doping diye bahsederek zan altında bırakmak da bence çok doğru bir şey değil. Yani bununla ilgili merci de var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılır. Müfettişler görevlendirilir. Bakılır detaylarına. Ama ben dışarıdaki gazeteciler için söylüyorum. Başka gazeteciler için söylüyorum. Yani olayı hemen evet bu böyledir diyerek, yani bu gazetecinin işi bu değil. Bir iddia vardır, bir şey vardır. Yani Saint-Alain-Maximin bunu sosyal medyada paylaşmıştır. Sen bunu çıkıp da bunun üzerine işte Fenerbahçe'de böyle de şöyle de yorum yapamazsın. Tam aksiyle de yorum yapamazsın. Çünkü gazetecinin işi bu değil. Mesela ben ne yapıyorum? Avrupa basını bunu nasıl gördü? Şimdi bunu değerlendireceğim ama bazıları direkt suçluyor, bazıları direkt suçlamıyor. Suçlayıp suçlamamak, hakimlik, savcılık bizde değil. Biz gerekli iddiaları gündeme getirirsin, anlatırsın. Gazetecinin olayı budur. Kusura bakmayın burayı uzattım ama hemen geçiyorum. Avrupa basını nasıl gördü? Bir kere Avrupa basını bu işi çok ciddiye alıyor. Çünkü dopingten ceza almış birçok büyük Avrupa devi kulüp var. O yüzden Fenerbahçe de Saint-Alain-Maximin da öyle basit futbolcu değil. Avrupa'nın gözünde olan futbolculardan biri. Marca gazetesiyle başlıyoruz. Marca gazetesi Fenerbahçe Alain Saint-Maximin doping yapmaya zorlamasına rağmen ceza almadı diyerek suçlamış Marca gazetesi. Ama FIFA hem Barcelona hem Atletico Madrid'e ceza vermişti. Yani Fenerbahçe'yi nasıl bunu atlıyorlar diyerek bir hedef gösterme yapmış Marca gazetesi. İtalya'dan La Gazzetta dello Sport demiş ki Saint-Alain-Maximin Fenerbahçe'nin kendisine zorla doping yapmaya çalıştığını itiraf etti demiş. UEFA bu konuyla ilgili soruşturma açacak mı? Merakla bekliyoruz. Evet, bence doğru habercilik de bu. UEFA soruşturma açacak mı? Açmayacak mı? UEFA soruşturmasını açar. Bunun sonucunda vardır ya da yoktur. Bununla ilgili kesin nihai bir karar verir ve ondan sonra da bu sonuçlarını da sen basın olarak açıklarsın, neyse doğrusu yanlışı. Ama Marca gazetesinin doping yapmaya zorlamasına rağmen ceza almadı diyerek hedef göstermesini inanılmaz yanlış buluyorum. Çok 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 yanlı bir haber olmuş. L'Équipe, Fransa'dan L'Équipe gazetesi de Fenerbahçe Fransa kulübü olsaydı çoktan küme düşürülmüştü. Lyon'a da gönderme yapılmış.
Bir futbolcuyu dopinge zorlamak ne demek? Çeviride hata var diyorlar. Ne yani, biz Fransızca bilmiyor muyuz? Saint-Maximin her şeyi özetledi demiş. Tabii Saint-Maximin bu haberlerden sonra kendi sözlerini düzeltti. Bunu da söylemekte fayda var. Bunları neyle düzeltti? Yani bir yerden tehdit de geldi de düzeltti. Onu da bilemeyeceğiz ama sonuç olarak sözlerine daha açıklık getirdi. Ama şöyle de bir gerçek var. Her iki açıklamasında da tedavi süreciyle olduğunu da söyledi. Yani bunlar birazcık açıkçası Avrupa basını sanki tedavi süreci değil de maçtan önce bir iğne vurmuşlar gibi de bir yansıtıyor. Önemli değil. Her ikisi de kötü. Tabii tedavi sürecinde de olsa kötü bir durum. Foot Mercato. Saint-Maximin Fenerbahçe'deki çilesini anlatıyor. Kulüpte kendisine yönelik olarak beni dopinglemeye bile kalktılar. Durumun ne kadar ciddi olduğunu anlatmak için bu yeterli lafını kullandı. Bu arada La Gazzetta dello Sport başlıkta Fenerbahçe'de bana doping yaptılar diye girmişti. Ondan sonra o başlığı değiştirdiler tabii. Farklı bir başlık attılar. RMC Spor beni doping yapmaya zorladılar. Saint-Maximin Fenerbahçe'de yaşadığı büyük sıkıntıları anlattı. Başlığını haberini yapmış. Bu arada L'Equipe gazetesi de bana Fenerbahçe'de doping bile yapmaya kalktılar diyerek de başlık atmıştı. Gerçi bu direkt Saint-Maximin kendi yazdığının sözü. Burada güzel de bir şey de yapmışlar, gönderme de yapmışlar. Biz Fransızca bilmiyor muyuz diyerek. Valla bilmiyorum ama birazcık bu olay büyürse sadece Fenerbahçe bazında değil de biraz Türk kulüplerinin tamamı zan altında kalır diye düşünüyorum. Çünkü genelde şöyle oluyor. Avrupa'da bir takım bir şey yaptığı zaman sadece o kulüp bazında ceza veriliyor veya işte o kulüp bazında yaptırımlar yapılıyor veya da yapılmıyor, soruşturma açılıyor ama bir Türk kulübü olduğu zaman bu genelde şey oluyor. Yani bütün Türk kulüpleri bir anda zan alıyor. Gerçekten biz ne kadar içimizde bölünsek de Avrupa'dan onların hepsi bizi bir bütün halde görüyor. İşte Fenerbahçe veya Galatasaray'ın yapacağı bir şeyde herkesi suçlu görüyorlar. Biraz Avrupa'nın bakış açısı böyle. Biz kendi aramızda tabii yani biz kendi aramızda sürekli kavga ediyoruz. Sanki şeymiş gibi. Özellikle Avrupa maçlarında. Neyse onlar başka bir videonun konusu gerçekten ama durum bence kötü. Durum kötü çünkü şöyle, Fenerbahçe'nin bence teknik heyet, sağlık ekibi bunların hepsini tekrardan gözden geçirmesi gerekecek diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreç için. Hepinize teşekkür ederim. Bu konu hakkında yorum yapmayı, beğenmeyi, eğer abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.